ffrindiau, sut ydych chi? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Rydyn ni yn dda iawn, diolch. Helo ffrindiau, shwt y'ch chi gyd? Mrs Clark ydw i a dyma fy ffrind Teddy. A ni'n gobeithio eich bod chi gyd yn hapus ac yn joio adre gyda'ch teuluoedd. Hello everyone, how are you all? I'm Mrs Clark and this is my friend Teddy, and we hope that you're all having fun at home playing with your families. Wel, rwy'n dechrau teimlo'n gyffroes iawn nawr, achos cyn bo hir fe fyddwch chi yn gallu dod i'r ysgol i chwarae gyda fi yn y dosbarth feithrin. I'm starting to feel quite excited now, because before long you'll be able to come to school to play with me in the nursery class. A dyma ddwy arall sy'n gyffroes iawn i'ch cwrdd chi. Here are two other people excited to meet you. Dyma Miss Rhian a dyma Miss Linos. A fe fyddan nhw yn helpu ni yn y dosbarth meithrin. Fi'n siŵr y byddwch chi yn dwlu yn y dosbarth meithrin, yn canu a peintio, lliwio, adeiladu, chwarae gyda'ch ffrindiau a llawer mwy. I'm sure that you're going to have a fabulous time in the nursery class. Painting, colouring, building, playing with your friends and much more. Ond heddiw, hoffwn i ddarllen stori i chi. But today, I'd like to read to you a story. Chi'n barod? Are you ready? Bant ni. Diwrnod cyntaf George yn yr ysgol feithrin. Heddiw yw diwrnod cyntaf George yn yr ysgol feithrin. Mae George yn rhy fach i fynd i'r ysgol, meddai Peppa. Fe gei di a falu amdano fe, meddai Daddy Mochyn. Ydych chi'n siŵr fod George yn ddigon mawr i fynd i'r ysgol? Gofynnodd Peppa. Ydw, meddai Daddy Mochyn, fe fydd e'n iawn. O'r gorau te, fe geiff e ddod. Mae'n cydio'n llaw George ac i mewn â nhw i'r ysgol. Dyma Mrs Hirgor, athrawes ysgol feithrin Peppa. Hi sy'n gofalu am Peppa a'i ffrindiau. Mae Mrs Hirgor yn dweud wrth y plant fod George yn dod i chwarae heddiw. Mae'r plant i gyd yn gyffroes. Dyma fy brawd bach George, meddai Peppa yn gyffroes. Grrr, dinosaur, meddai George gan chwyrnu. Mae George yn chwifio ei degan Mr Dinosaur at Mrs Hirgor. Grrr, dinosaur. Rwy ti'n codi ofn arna i, meddai Mrs Hirgor. Mae Peppa yn falch fod George yn gwneud i bawb i chwerthin. Fy mrawd bach i yw George, mae e'n wych. Ydych chi am ddangos i George sut i ni'n tynnu lluniau? Gofynnodd Mrs Hirgor i'r plant. Dydy George ddim yn dda iawn am dynnu llun, meddai Peppa. Ond fe alla i ddangos iddo fe sut mae tynnu llun blodyn. Gwylia fi, George, meddai Peppa. Yn gyntaf, mae rhaid i ti dynnu llun cylch mawr. Mae Peppa yn rhoi'r brwsh yn ofalus mewn pot o baint pinc ac yn tynnu llun cylch mawr pinc yng nghanol y papur. Mae George yn tynnu llun cylch mawr gwyrdd. Na, George, rwy ti wedi defnyddio'r lliw anghywir, meddai Peppa. Gwylia fi. Mae Peppa yn gwneud siap petalau melyn. Mae George yn peintio llinell igam-ogam gyda'r paint gwyrdd. George, rwy ti'n gwneud popeth yn anghywir, meddai Peppa. Mae Peppa yn edmygu llun o'r blodyn. Perffaith, meddai'n hapus. Mae George yn dal i beintio. Yn hytrach na choes a dail, mae wedi tynnu llun cylch arall gyda 5 o linellau yn dod ohono. Rwy ti'n gwneud popeth yn anghywir, meddai Peppa. Rydw i wedi tynnu llun blodyn, meddai Peppa. Wel, da iawn ti, Peppa, meddai Mrs Hirgor gan wenu. Ac edrychwch, mae George wedi tynnu llun deinosor. Mae Mrs Hirgor yn gosod y lluniau ar y wal.
mae'n amser mynd adre. Beth wyt ti am beintio'r tro nesa? Gofynnodd Mrs Hirgorn. Deinosor. Grrr, meddai George gan chwerthin. Diwedd. Diolch yn fawr i chi gyd am wrando ar y stori. Thank you very much for listening and I hope you've enjoyed. Ar ôl gwrando ar y stori na, dwi'n teimlo fel mynd i beintio nawr. A falle allech chi wneud yr un peth. Falle allech chi beintio neu dynnu llun o Peppa neu George a dod â nhw gyda chi'r ysgol pan fyddwn ni gyd yn cwrdd. After listening to that story, I fancy painting. Maybe you could do the same. Maybe you could paint a picture or draw a picture of Peppa or George and bring them with you to school when we meet. Well, hwyl fawr am y tro. I can't wait to meet you all and I'll see you soon. Hwyl fawr ffrindiau. Pnawn da ffrindiau, sut ydych chi? Pnawn da ffrindiau, sut ydych chi? Pnawn da ffrindiau, sut ydych chi? Rydyn ni yn dda a diolch. Hwyl fawr! Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser gweud hwyl fawr. Dŵr bantani, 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 dŵr bantani, mae'n amser gweud hwyl fawr. A melyn a pink a gwyrdd, porffor ac oren a glas. Dyma liwiau'r enefus, lliwiau'r enefus, lliwiau'r enefus ha.